Auscultación cardíaca. Para empezar vamos a entender los 4 ruidos cardíacos. El primer ruido cardíaco es el que resulta del cierre de las válvulas mitral y tricúspide, esto debido a que la sangre es impulsada violentamente contra las válvulas auriculoventriculares, mientras que el segundo ruido es el resultado de la vibración de las válvulas aórtica y pulmonar, esto durante el cierre de las mismas al inicio de la diástole ventricular. Este es un sonido más agudo que el primero. En el tercer ruido vamos a decir que es un ruido diastólico y tiene una frecuencia muy baja. Este tercer ruido no es audible fisiológicamente. Y por último, el cuarto ruido, que es un sonido presistólico, es decir, que se escucha antes del primer ruido. Este suele ser audible únicamente en procesos patológicos. Proceso de auscultación. Primero le vamos a preguntar al paciente si ha realizado actividad física. Después seguimos a auscultar cada uno de los focos cardíacos. Vamos a empezar con el foco aórtico, que está situado en la intersección del segundo espacio intercostal derecho. Seguimos con el foco pulmonar, el cual está ubicado en la intersección del segundo espacio intercostal izquierdo y la línea paraesternal del mismo lado. Seguimos con el foco tricuspidio, el cual está situado en el apéndice sifoides. Y por último vamos a auscultar el foco mitral, que está ubicado en la intersección de la línea media clavicular izquierda con el quinto espacio intercostal izquierdo, que va a ser la zona de latido apexiano. Dentro de la auscultación cardíaca vamos a encontrar lo que es el desdoblamiento del primer y segundo ruido cardíaco. Esto se realiza con una inspiración profunda seguido de una expiración profunda, y después vamos a auscultar el foco mitral y pulmonar. Es importante que durante toda la auscultación el estetoscopio sea usado de una manera no tan fuerte, ya que puede llegar a variar los sonidos. En este caso, como tuvimos un paciente joven, no existieron ruidos anormales. Y por último, como una acotación, vamos a hablar un poco sobre el estetoscopio y sus partes. Este es un instrumento que aumenta los sonidos, es por ello que cuando se ausculta al paciente se puede escuchar mejor los sonidos tanto del corazón como de los pulmones, en este caso del corazón. Las partes del estetoscopio son las olivas, el arco metálico, la tubuladora y la campana. Muchas gracias por la atención prestada.